Mông anai dŏ ayŏng adơi gơmơi tơlơi čun tơlơi ră ruai kơ abih bang kơ ană ƀôn sang kơsem lăng ră anai ƀlĕ, tơl gơmơi hmâo mă, met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta pơkă anih kring Ia Sŭp, mơit tơlơi hrăm ar, laih dơ̆ng lŏn ala ană ƀôn sang ta pô, dŏ ngă phŭn ră anai lĕ, kơnuk kơna ngă hră brơi ƀôn sang pia kơ lĕ abih bang, lŏn ala kơ dŏ ngă hma, ƀôdah ngă kơphê, đa lu lŏn ala tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta lĕ, yua kơnuk kơna thu hồi abih. Anŭn ñu brơi hmâo anai lĕ brơi ih sem lăng, anŭn mơi ruă ruê lĕ ƀiă. Anŭn ñu tơ ih ƀuh kơ lĕ anai lŏn ala ta pô mơ̆n, pô ñu mơ̆ng Hà Nội ta nơ̆ng kĭ hră brơi kơ ñu hiư̆m pă tơ ih ƀuh kơ anai. Tui yua anai. Snăn mơi hmâo mă, hmâo anai brơi pô sang anŭn ngă hră, ñu pia anŭn hră anai anŭn pơwĭt lŏn. Snăn kâo đọc tơlơi Yuan thông qua tơ anai ñu hmâo tơ anai. Ủy ban nhân dân huyện Ea Súp. Tơ anai anŭn ñu pia anŭn số 2000. Tơ anai ñu čih anŭn biên bản tự nguyện trả lại đất và cam kết không tái lấn chiếm đất. Ñu pia hôm nay vào lúc mấy giờ hmâo ñu čih. Čih hmâo laih. Tơ anai Ea Bung huyện Ea Súp, chúng tôi gồm có bao nhiêu người? Đó. Một đại diện cơ quan chủ trì tiến hành cưỡng chế và khắc phục hậu quả. A, họ và tên, hlơi pô. B, họ và tên, ñu pia ñu hmâo anŭn chức vụ, ñu hmâo čih. Là anŭn, thứ hai, cá nhân, người cam kết. Người cam kết čih tŭ anai. Là anŭn, thứ ba, với sự chứng kiến của hlơi pô. Ñu tơ họ và tên. Là anŭn nghề nghiệp, họ là, địa chỉ, họ và tên, cơ quan. Anŭn čih nội dung čih tơgŭ anai là nội dung, snei nội dung. Tơgŭ anai čih anŭn. Tái chiếm đất, lấn chiếm đất. Snei tái lấn chiếm đất, ñu brơi ih pô čih, ih pô. Laih anŭn, ñu pia anŭn ih mơ̆ dưi lấn chiếm, lấn ôh. Snăn kơ mơi čang kâo dăng lač kơ ñăm anai, ƀôn sang drei đăm ñu kĭ hră anai, đăm ñu čih hŏ. Đó. Tơdah ih čih, ñu mơgŭ ih čih. Tơlơi anŭn á, msĕ si ih čŭp mơh, ih čŭp mơit kơ hmei. Čang hmei thâo krăl ih pô, hmei đung nao kơ hlăm dêh čar tar Mi dih, hlơi pô mơ̆ dưi, čun pia khả năng ƀĕ mă bruă tơlơi anai. Snăn ñu čih tơ anai Ủy ban huyện Ea Súp, ban chấp hành. Cho nên anŭn, msĕ si ñu čih anŭn tơ anai anŭn, biên bản giao đất trên thực địa. Thực hiện quyết định số QĐ KPHQ ngày của Ủy ban tỉnh Đắk Lắk. Čih anŭn, cho nên ñu čih anŭn về việc buộc thực hiện biện pháp khắc phục hậu quả Ủy ban nhân dân huyện Ea Súp đã có quyết định số 2000 QĐ Ủy ban nhân dân ngày 7 tháng 6 năm 2024 về việc kiện toàn ban cưỡng chế khắc phục hậu quả, sau đây gọi tắt là ban cưỡng chế KPHQ của anŭn số 2000 và đất và đã tiến hành các bước cưỡng chế, tơ anai theo đúng quy định. Tơ anai ñu hôm nay ngày mấy tháng mấy, ñu čih anai 2024, tại hiện trường khu vực đất mẫu anai hŏ vi phạm thuộc tiểu khu 267, 268, xã Ea Bông, huyện Ea Súp, thành phần gồm một đại biểu cơ quan chủ trì tiến hành cưỡng chế, buộc thực hiện biện pháp khắc phục hậu quả. Ông Ngô Văn Thắng, chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện. Ông Nguyễn Văn Phú, tức là hai, chức vụ trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường. Một, hai, đại diện bên nhận đất, Ủy ban Nhân dân xã Ea Bông. Ông, tức là ñu brơi čih mă tơ anai, điện mă. Là anŭn điện mă, là anŭn ông gì, tên gì, là chức vụ gì. Là thứ ba, các bên tiến hành giao đất cụ thể như sau. Giao nhận, tơ anai ñu čih, ñu brơi čih mă tơ anai. Là tơgŭ anai anŭn, cho Ủy ban Nhân dân xã Ea Bông để quản lý theo quy định. Theo quy định. Biên bản lập hồi lúc mấy giờ, mấy giờ là phút cùng ngày đã đọc cho các bên tham dự cùng nghe, nhất trí thông qua ký tên dưới đây. Snăn ñu čih tui anai, biên bản này lập ngày mùng 2 tháng, ngày mùng 2, đây, xin lỗi nha. Biên bản này lập thành hai bản, có giá trị như nhau. Giao Ủy ban Nhân dân xã Ea Bông một bản lưu hồ sơ, bản cưỡng chế, ñu pia anăn, pia. Snăn ñu čih anăn Nguyễn, tui anai ñu čih anăn đại diện Nguyễn, đại diện người chứng kiến, đại diện bên nhận đất. Tui anai lĕ anăn cưỡng chế, bản thực hiện. Snăn mâo anai, mâo anai, ih lĕ mâo ñu brơi ƀuôn sang ngă. Brơi ƀuôn sang ngă, brơi kơ jing mă lŏn ƀuôn sang mơ̆ kiăng ñu lĕ lŏn, lŏn ñu, brơi ană ƀuôn sang jao lĕ ñu či. Ñu thuộc về cưỡng chế, ñu brơi anăn lấn chiếm ôh. Ñu brơi chế, anăn ƀuôn sang drei đăm ñu ký ôh. Đăm ñu ký, đăm ñu ngă ôh. Klei anai hĭ ñu čang ngă ngă, drei ƀu ký ôh. Ñu brơi drei sang nhượng lŏn ñu. Kơ ñu. Lŏn ta lĕ sang nhượng kơ ñu. Lấn chiếm ví dụ ñu brơi ih lĕ, ih lấn chiếm 1 mét ñu lĕ. Ñu čang mă 1 mét ñu lĕ, ih lấn chiếm lĕ ñu lĕ anăn. Ñu čang brơi wĭt lŏ. Brơi wĭt lŏ. Snăn anai, lŏn anăn jing ih ngă hma sui sin leh. Mơ̆ng đăp đưm anai. Tui arăng mơ̆ mâo sổ đỏ tŭ. Mơ̆ mâo bìa đỏ tŭ, ƀiădah lŏn ih pô. Ih đăm ký hrơi ôh. Tơdah ih ký ih čih đầy đủ anăn, sĕ si ñu ép buộc ih. Brơi ñu lĕ anăn. Jao. Ih mơĭt kơ mơi. Čang mơi thâo klă, mơi thâo hlơi pô. Ih đăm huĭ ôh klei ñu tơ̆ juă ngă sat ñu arăng mơruh truh lĕ mơ̆n ñu ba nao sang xã, sang huyện čăm ƀing tơ̆ng nua. Hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu lač snei. Ñu kâo mơ̆ djŏ khua pô mtô, kơ djŏ pô mtô ñu lač. Ih đăm huĭ ôh. Mnuih ñu pơdjai nao kơ, kơnơ̆ng kđeh đôč. Ih huĭ wĕ mnuih thâo pơdjai mngăt ih ƀuh. Ih ñu čang lač ih đăm huĭ ôh ih. Hy sinh dih ƀuh kơ đơ ih huĭ kơ ană čô ih hrơi tơi. Tơdah ih mơ̆ đấu tranh ôh, mơ̆ mâo janh lŏn ala anai, mơ̆ mă kơ ih pô dih ih pô anai, ană čô ih hrơi tơi mâo lŏn ngă ôh. Ih nao công ty anai, công ty kinh doanh ih mơ̆. Msĕ mơ̆ng hrơi 11 anăn năm dih anăn. Snăn mơi čăm tă mơtăn kơ ih, kâo pô. Ok. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ih ƀuh leh kơ tơlơi Yuan ngă kơ ană ƀuôn sang ta anai lĕ. Tui hră mơi phrâo hmâo mă hrơi anai đôč. Ayŏng adơi ta mơ̆ng anih, anih sŭk, mĭt kơ mơi, kiăng ih thâo klă. Ƀu djơ̆ riêng gah anih kring Dak Lak ôh, lu ñu ngă mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Yua dah tơlơi phiăn ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu hmâo tơlơi phiăn ôh. Ta lŏn ala ta pô, hmâo pơdai ta pô lĕ ta ngă hmâo bìa đỏ. Đa đa lŏn ala ta hmâo bìa đỏ. Đa ta khai hoang đa lŏn phrâo, tơlơi phrâo ta ngă anŭn lĕ ta 50 héc, 20 héc tơlơi ta ngă. Samơ̆ ƀing Yuan ñu hơnai lĕ ñu lĕ lŏn ƀu djơ̆, lŏn ƀu hmâo bìa đỏ ôh, lŏn ƀu hmâo hrăm ar lŏn nhà nước. Yua anŭn anai ñu brơi ih ngă hră anai lĕ ih ký hră anai lĕ jing hmua ih ngă 10 thŭn hă 30 thŭn lĕ ñu ih ký hră ih brơi kơ lĕ lŏn tơ ñu yơh. Pơ ih brơi kơ lŏn tơ ñu kơ ih hmâo tơlơi hơdip ih dŏng. Tơ lĕ mơ̆ ngă hma. Tơ mơ̆ ngă hma. Yua dah ană ƀuôn sang ta lah hơdip, hơdip mơ̆ ngă hma. Yua anŭn tơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ ñu pơgŏ ih anai lĕ kiăng ih ngă hră anai lĕ brơi kơ lĕ lŏn lĕ ñu lĕ ƀu hmâo pha ră ih sĭ kơnung djuai sĭ ană čô ih pô. Pă phung roh anai. Ih pơdjai ih pô đôč. Pơdjai ih pô đôč. Yua anŭn anŭn tơlơi mơtă ruă ruê tơ ayŏng adơi kơ mơi lĕ mrô sa, ƀing ih anăm ngă sa mơta kơt ôh. Mrô dua ih anăm tui tơlơi luật pháp hiến pháp tơ ñu ôh. Ñu lĕ tơ ñu lĕ vì nước vì dân, anŭn yơh. Đất nước ñu lĕ, người nước, ñu lĕ đất nước ñu, tơlơi quyền của người dân sở hữu ñu lĕ. Pơ anŭn quyền người dân sở hữu pơ hiư̆m pă, pơ kơnuk kơna hiư̆m pă kiăng mă lŏn mă. Kiăng thu, thu kơ ană ƀuôn sang, hiư̆m pă ană ƀuôn sang mơ̆n tơlơi hơdip lĕ. Yua anŭn tơlơi anai lĕ brơi kĭt liăt tơ ih khŏm pơkơdơ̆ng. Hăng tơlơi hơdip ih kơ găl. Mơi dŏ anih ataih anai mơi hmâo tơlơi tui anai pơklaih tơ ih, ƀôdah anai ataih brơi tơ ih ôh. Mơi dŏ anih anai mơi tui ngă, mơi mă asăp tơlơi hrăm ar ƀing ih mĭt. Laih dơ̆ng, wơ̆t arăng tơlơi video arăng ngă sat ih. Mơi pơdah brơi kơnơ̆ng ƀuôn gŭm. Laih dơ̆ng tơñăm mă bruă tơ ñu. Anŭn mơi ƀu djơ̆ mă bruă ană plơi kơ ñu, mơi mă bruă ƀing kơnuk kơna Hà Nội dih. Ƀing tơpul khua ñu dih. Prai tơ ih. Ñu brơi ană plơi pla ñu. Ană khua ñu dih anŭn kah tui jĕng ană plơi ƀuôn sang kơ ñu pô. Mă lŏn ala tơ kơnuk kơna ñu lĕ cấp trên cấp dưới anŭn. Anŭn tơlơi ruă ayŏng adơi kơ mơi yơh tơlơi met wa. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp, rơkâo tơ ih hmâo video, lĕ ih hmâo anăn. Laih dơ̆ng pô hlơi. Tơdah ñu cưỡng chế, ƀôdah lŏn ih hiư̆m pă dŭm héc, ƀôdah dŭm sao. Ih khŏm čih pơklă, lĕ mĭt kơ mơi thâo. Xã ƀơi, huyện ƀơi, tỉnh ƀơi, kơ mơi mđung tơlơi rơtlê. Lŏn ala nguyên nhân lý do, dŭm thŭn ih ngă. Yuan ñu mŭt tơma mơ̆ng ta dŭm thŭn tơ ƀơi. Ñu lĕ ñu hmâo lŏn ƀơi anih, lŏn čar tơpơngư ta. Yuan anŭn ta lĕ jing mơnuih pô anih phŭn pô lŏn. Ta hmâo pô dih ƀôdah pơ anai ôh. Người Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ là người dân tại chỗ. Anŭn ñu mơ̆ng Hà Nội dih ñu tơkuan lŏn ih. Tăp năng ñu čih hră anŭn lĕ ñu kiăng ih ký hră ñu brơi lŏn kơ ñu dơ̆ng. Tơlơi anai kâo čang ngă brơi ƀiă lŏ, kơ ayŏng amai adơi drơi. Tơlơi anai kâo tui si kâo ƀuh hŏ, tơlơi thâo hŏ. Ñu čang mă lŏn anŭn kơ jơdah ayŏng ƀôn sang ƀu brơi, ñu tiến hành ñu pia anŭn ngă hră mơar, ñu pia anŭn biên bản, ñu lĕ tự nguyện trả lại đất và cam kết không tái lấn chiếm đất, tái lấn chiếm đất. Snăn ñu ƀlŏr ih ƀu ngă anai ƀlŏr anŭn, ayŏng adơi drơi anŭn, ană ƀôn sang drơi anŭn, sĕ snăn anŭn, ñu nao pla, nao čuh kơ ƀôn sang drơi nao, tăm ñu cưỡng chế, có nghĩa là ñu sẵn sàng čăm piêng theng ma drơi. Tui si drơi ƀuh anŭn drơi ƀuôn Iăm Tă hrơi 21 mlan 4, thŭn 2023 dih anai. Čăm piêng theng ma ƀôn sang drơi. Anŭn tơlơi anai anŭn, tơdah ñu čăm piêng theng ma drơi, ñu čăm piêng theng ma brơi tha tơjơ̆ ƀuh. Ƀôn sang drơi nhất quyết đăm ñu ký ôh hră anŭn, đăm ñu čih ôh. Ih čih lĕ ih djai pô đôč, ih čih msĕ si ih hợp pháp leh. Ih čang kiăt ñu, ih čang ngă ñu ƀu dưi lŏ ôh. Anŭn ih đăm čih ôh. Đĭ hrơi ñu nao, ñu mă lŏn anai ñu čang pla msĕ si anŭn, quạt gió điện anai. Mơ̆ tah jăm dơ̆ng ñu čang ngă ñu ba dêh tâo čŭk. Ƀôn sang drơi có quyền nao phản đối msĕ si ƀôn Iăm Tă hrơi 21 mlan 3 dih anŭn. Mlan 3 lăm 4 dih anŭn. Tơ ñu čăm piêng theng ma brơi ƀôn, brơi drơi quay phim. Brơi ñu pia ka thế giới brơi ƀuh tơlơi kơnuk kơna ngă kơ ƀôn sang drơi. Snăn kâo mtă mtăn kâo mni jak lu. Anŭn anai mông anai ayŏng adơi kơ mơi kiăng čih mông tơlơi yit leh, yua dah mơi pơčah mă ƀiă mơnit đôč, rơkâo khăp pap pih păng meng met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Rơkâo tơ ih ƀuh arăng ngă sat ƀôdah tơlơi video ƀôdah rup ih mơit kơ mơi trực tiếp, anŭn kơ mơi thâo mơdah tơlơi yit leh ƀơnăp dơ̆ng. Anŭn sĭt nik mơi ruă ruê ka ƀu tŭm nôm ƀôdah ka ƀu djăp ôh, rơkâo tơ ih bình luận pơgŭ, mơi mơ̆m tĭt mông lĕ kơ lĕ dơ̆ng. Bơni ƀôn sang khăp ih.